Video Mang Dayat kali ini membahas asal-usul Sungai Musi. Kata Sungai Musi selalu melekat di kuping wong Palembang. Tapi, apa arti dan ceritanya? Tonton video Mang Dayat sampai habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dengan Mang Dayat di sini di channelnya Wong Palembang. Untuk yang belum subscribe, tolong dibantu subscribe dan jangan lupa klik tanda loncengnya. Terima kasih. Tanah air kita beraneka ragam budaya bahasa, salah satunya Palembang Indonesia, dan ku bangga terlahir di sini. Ayolah sobat. Sungai Musi bisa dikata ke jantungnya kota Palembang. Dari berbagai aspek, mulai dari budaya, perdagangan, transportasi sampai kehidupan wong Palembang ditopang oleh Sungai Musi. Selain itu, Sungai Musi juga punya aliran sungai yang panjang mencapai 750 km. Sungai Musi juga merupakan ikon yang dibanggakan wong Palembang. Tapi, cak mano cerita asal-usulnya nama Sungai Musi ini? Cerita ini berawal dari bajak laut yang berasal dari Cina. Berlayar masuk wilayah sungai, bajak laut ini ngingo banyak perahu dan tongkang membawa muatan hasil bumi, pecah sayur-sayuran, buah-buahan, dan rempah-rempah. Karena tertarik, bajak laut tersebut mulai mencari informasi tentang sungai ini. Namun, informasi tersebut tidak dia dapatkan. Bajak laut ini memutuskan untuk tinggal di kota ini. Lalu dia ngenjuk tanda serta ngenjuk nama di petanya dengan nama Muci. Muci berasal dari bahasa Cina kuno yang artinya ayam betina. Muci merupakan nama dewi ayam betina yang ngenjuk keberuntungan untuk manusia. Namun seiring perkembangan waktu, penyebutan nama Muci berubah dari mulut ke mulut menjadi Musi. Ayolah sobat semua, jejakkan langkahmu ke sini, menari dan bernyanyi di tepian Sungai Musi. Beragam pesona wajah menyambutmu dengan ramah. Sumsel indah Palembang. Demikianlah video Mang Dayat mengenai legenda asal-usul Sungai Musi. Terima kasih untuk dulur-dulur yang sudah share dan ngenjuk komentar membangunnya, agar channel Mang Dayat terus berkembang lebih baik lagi. Kalau ada yang kurang berkenan, baik dalam narasi ataupun video, Mang Dayat mohon maaf. Kepada Allah, Mang Dayat mohon ampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.